Tele la mesio tatu tunu mo le tali ina o tatu ale tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa le talabe ya so tatasi mani me tele foi maru filima ai mai so la tapo ina Samoa talo fa Samoa so o tunu pele o le tatu ala wala le o vino talabe o fati ne ile fitu aso vai aso so fatu la aso o fonga ka salonga al vino talabe lungo an fa so ta ina live stream o le www.lopaytvradionews.com o fonga musika su floi musika fa ona po lei tana po o le pa moa pes fa na lu mo fo le pa na atta fa le tu ss se sani loa in le live stream ma le video tala ave www.lopaytvradionews.com Fafte tele la mesio tatu tunu mo le tali ina o tatu ale tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa le talabe ya so tatasi mani me tele foi maru filima ai mai so la tapo ina Samoa ya fatalo fatu se tatou tunu ile nei tu la fo ile fiafi ya ma le tatou mafutanga fo i lunga le tatou ala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi ma le tatou prokalame masani eva evanga matou sala o le fiafi ya le ua tatou tu vai mai le asforaile nei ile aso sa fulma le tolu le masino iulai ya ile tau sanga la nei luafa sa fulma le balu ya fatalo fatuai ma fa feilo e tuai so tatou tunu pele ia ma le tapo inga mau fo ina yo tatou ma tua to asina sina tinam tama ma tutua ia ai le ngalo fo le tatalo ia ma le ngaluenga fai pea asunga i fafia ngainga mo la tu fritua i so lava se fata fai tau langa ai le ngata ilea ia o so se vai panoa o le lalolangi o lo fa pena ona au ma wai ia mo le tala ina o le finangalo lo tatou tua ia fatalo fatuai ma le nganga fa mawalalo ia le ngata foi le fatalo fatu i le malosi o le tatou tunu i tama mateni talavou ia e o lava i nai uto walo
ia ma whanau o lo whiangai ma tuwanga i le nei fo i vai tau ma lo le soifua manuia ia ma lo fo i le soifua langi ma tafi ia whaafitai tele mo whi au mga nuenga ia tātou avela ia o le whaamua ia ma tātou whaapeane i le atua ia whaafitai tele o nalona lo whamalona anga le lei whai uina fo i le nei vai aso ia te tonu leo ni usila nei ia o te tali tonu fo i ma Samoa ma Australia ia manisi vaenga o le lalolangi ia ui lava ona o lai ele i o le asfareile nisi vaenga o le lalolangi o iaisi o tātou tunu ma mafuta mai ai le tātou polokalame masani ia ai tali tonu o lo manuia le whawhianga iai ma so se whiau ma so se ngaluenga ma lo le tau a tai ia ma lo fo i le ono sai o wale mele iai ia a le usu tātou ia ele i lo fo i pe whawhin tau si o tātou a inga ia ai ele tali tonunga ia le leile whianga iai ma whiau mga luenga o le neiva yaso ia mai se foi o tiu te matofi le ngate tutonu a inga ia a o tutonu foi o kalesia manisi o whaalapa tupatonga ia o lo whapenao na au na ai ma ofo i nā tuaile so i fua tautua i so se mea wale manuia lau tele o si o tātou no le ngalo foi le fia whaafeilo i atu ma le fia whaatalo whaatu na i o tātou a inga i wo ia ma au mea ma ma paanga ia lo wa whapenao na asia si mai au te aroa nei le ngata mai Samoa si o tātou tunu pele ia il tantonunga mai nisi fo i vaenga o le lalolangi ia ua asia si mai mo ni tā whaonga ia po o ni fuafuanga fo i whaale a inga ia ma lole so i fua manuia ia ua malulu tele le nei atunu ia tautuana aua nei wha tamala ia aina nei tu foi ni fa fita oli awa ia foi mela na ole fa tamala lo il tau no mai se atunu ma fana ia o mai le atunu nei New Zealand le malulu wa ye nei ia ina nei fa tamala ona tu poi foi le onisi fa fita oli ia o le tato por kalame ia o am talia ile nei fiafi ina o se forma le iva minute o te ai nei le tu lai ono ia le au foi pese mai fangatongo ma le tato pese le leo ma moe leo Yesu ia malana tau singa ia tātou e amatai lai le tātou por kalame le nei fiafi
nai vi inga na tu ina tu tātou te ave ai le whawhitai te le lo tātou matai sili ia ona ua whai uina manuia fo i au mga luenga o le nei vai aso mo tātou i New Zealand nei ia manisi vaenga o le lalolangi ia le ngata fo i lea ia o lea ua tātou tu vai mai fo i le vai aso lo na lua o le nei masino i ulai ia ua le oto e mamau fo i la le tātou whai ngā malanga ia ai tātou tau nuu atu fo i le whai ungo le nei tau sanga peita iane e whai asi mamau le ala e whai o le mamau le ala o le lolo wa ia o le lolo wa fa i no o le fea ngai ai ma whaafita uli o le ola ia e le ngata fo i lea ia o me tutupu ia e ono a whati ai le tātou whai ngā malanga i le nei tau sanga ia ai ai le talitonunga ia tātou pipi i mau pea i le amo le vaa ia Yesu ia e whai pea ia ma tapasa ia ma ta iala o le tātou fōlaunga ia au tātou fōlau pea i le nei tau sanga i le lua afe sa fulu male balu ia wailanga le ua o ngā tutonu o te ala i titi atu ale o ngā tutonu i le ula tātou i le māsina lona fitu ia ua tātou tā ua fo i le lata mai o le kirisimasi ma le whai ungo le tau sanga pita iane ia peia ona wha so atu ia e iai pea wha fita uli ia ma mea e tutupu e ono a whaina i le tātou fo launga ia le tātou polokalami o whanga solo le o luas fulu le valu minute te ai nei le tu lai ono o sa vali mai le nei e fiafi ia tau mawhai atu lava so atau e mate toa lua atu le nei popo o sa isi tau sala ia po se mana mea fo a se mana mea fo ia le na ia ai peita iane ia ua le tala fea ngai foi ua faisi pisi tele foi o leisi vaenga whaasalalau o le tātou polokalami ia ai yeli te tonunga o le ale a whaina lea ia tātou tala whai me whaasolo pea ia ma tātou mafu tātou ai i le nei a fiafi ia o le musika lava le fiafi o le sfaraile ia wafo le mana vai o ngā luenga i le nei a fiafi ia ma le fea ngai ei foi o le whaingo le kuka tu sa lewa maanava mai lo le ngā luenga ia sa eu ma le kuka ia na whaapoto ani fo i leo le ainga mana tua fo i so sa u tiu te au te whaasoa tu lava le tūlanga lea ia o le afiafi lava o e whatu ato e maua ili mawhitanga ina ua tau nuu mamai o oe sa whia ngai mga luenga i oe sa whaamuli atu tu tonu o maota malawa ia o nei whanau au le malo o lo nei whanau mai a lato wa onga ia o lo na winga la o le afiafi fo i leo whaapoto ina ua vela le kuka ia aleanga o lele i le whatu a le ono o lo na winga o nai sa eo kuka eva aila le kuka i mu ia ana mawhai fo ina e whaasoa mai po le ala u kuka na e whai ia mana ia wa o le tūlanga fo i lele ua iai tau mawhai fo i lea e tau sili soifua malolo ina ia ua tele fo ina i articles ia te vai atu ai watu mai lunga ia ua whaamatala mai e e tūlanga e leina la po a tele tino tangata ia ai mafu ana la poa ia ole tama lava ole tau mafa o le ia le tupu ele la poa ia lo na winga la o tātou fo i lava o e lava maa u lava ia e whaia le filifili fo i le so ona tau mafa tele i mea ai e tupu ele puta ia le na ia awa toa tele fo i vaenga lau te iloa ko a anga e o sa vavali ia to anga o sa vai to e o le gym ia o lo time le tau le malulu ia na nga solo le tātou a ngai i fale na ia me fa malustino ia o fo sama ia ko wo e paka sa vai ia ga to e fo ile paka skamal ngai fa i o fa ngofie ia tau ngofie ia no fo le gym ola ko ia no ko fo le isi swase le ia ele le fo ile le gym le time le malulu ia e fai una mau ai le exercise ia o le atatou whanga solo ia tātou musika whewhiloi o le afiafi ia masa eu mai le kuka ia a o pese mai le tātou au fai pese lea ia le tama o pen mai ma le pese ma lua afiafi ia a o sa eu le kuka mai le sila au makawa le was for ile le mea fa mai lo e ka kwa kwa sa ngala ni ia le lei malo
whatalo whatu le ua mai tau watu. Ia le foi ua tau pati mai si o tātou o tunuu mai so o se vaenga o le lalulangi lo whapena. Ia ona maa ua mai ai le tātou polo kalame. Ia le ngata foi leo si o tātou o tunuu pele i Samoa. Ia o lo whapena foi ona maa futa mai ai a tātou pa anga maa. Sani whawheilo i atu i le tamaitai a Elisa Bishop. Ia maa lo le maa futa mai le nei e fiafi. Ia le ngata foi le whaataro whatu la o fionga Joseph Afa. Ia le ua mafuta mai i Sydney i Ausitalia. Ia whatalo whatu foi i le sunga i a Mariah Elizabeth. Ia le ngata foi lea. Ia o le sunga i a Joe a Pete. Ma lo le mafuta mai lau sunga. Ia e mese foi o nena le ua mafuta mai foi. Whawheilo i at foi la i le sunga i a Lynn Retta Matapula. Ia whawtaitele le ua mau atu. Wa e mafuta mai foi le nei fiafi whatalo whatu. E le tātou suia whasalalau foi le sunga ia Niko Ngango. Ia le ua mafuta mai le nei foi fiafi whatalo whatu tausala ia whatali lau luao. Ia o le tātou tausala lea po le tātou paanga lea mafuta mai lava ia i po uma lava whawhitai tele mo le whatangaina. Ia o lau whaafunga anga mes fo mauta malawa. Ia wala le au nanga a le tātou wala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi. I so o se a fiafi i ma so o se aso la vole nei fo i vai aso whaafelo i Twilight o le tausala ia le ta mafuta mai i nai Tacoma i Washington i Amerika ia le sau no mai fo i le tausala ua te ale se fulu le wa afar se fulu ma le tasi a la tau ia le na vave te le taimia o tau o le astofia o tau ia le na ua afar se fulu ma le tasi whaafelo i atu tausala ia siniva tai fela sua ia a tātou pa anga māsani lava nei, ia mālo lava le mafuta mai. Whawhelo ai atu le sunga ia Ioane se Iuli o lo mafuta mai i Ausitalia. Ia le ngata fo i lea o le sunga ia li neni wha mausili malona a whaletua ia lua. Ia o lo whapena na mafuta mai la ua i North Shore. Mālo whafteitele le mafuta mai le nei fiafi. Whawhelo atu fo i sunga ia Penny Ben. Ia le mafuta mai i manukau manaya le mafutanga le mafuta mai i manukau ia le na le ngata fo i le whawhelo ia te sunga ia malua ia matua tau lii leifi ia o lo mafuta mai fo i le nei fiafi ia masalo o le musika lava lea e mo mia mai elo tātou tunuu ia awala vai vanga e le ngata i lea o le kuka whaavela le leile kuka ia serve le leile mea ai me tau mafa te mamtina ia me se o nei whanau io e wa ai fo i nei tamaiti e whai le leile mea ai ia ona whape nāle on leo na whaau au maila we vai vanga ia ma tātou eva tua se ia ulia fo i lei tū lai valu ia ona tātou whai maloloa fo i leo le nei fiafia ia le na malo a iei fo i last time o tātou pokalame ia vatu ai fo i nei whaasoa ia a wafo ini me o tutupu ia le ngata i New Zealand nei ia a o nisi foi vaenga o le laulang ia le na le tātou musika barua le 5 star ma le bese e lo calo fai le aso falai le
tatou 5 stars ma le pese na e le alo fai ia ora sa fala ile foi ne ke ia o pa o le no forest e ko foi malanga foi le was for ile ia fa penga ke ia o pa o le no forest nga lua ko ia le ma lua ko ia ai mana ia pese ia toi fa fangu ma ia tatou awangi pa o le alofa ni awal weekend loa ke ia o pa o le alofa o le o ilo awal faiso oa ia lelei o le o tatou was for ailing nei New Zealand ia talitonu foi fa penai Samoa ma Australia manisi vaenga langi ia ai o lo vavao wa vavao le langi ai mai se lava mo Samoa ia ono tulanga pe fo ona ia le le fafitauli ia me tutupu mai ia mo na yalo ia na a faina le soifua ia ona o le tūlanga o le tui lea na tuina ia la tau po la ua wale ua toa wha na matau toa dua ia a le ua toa wha le ua ia masala hoi koe ki koe o kai au ia ua wha upopo mai foi manis ia ai o le mea o le tūlanga le iai o so se taimi lava e tala noa ia ngai ina ialo ma whanau nei ia e langona i lava le loto mawhatia ia e langona foi le alofa muti vale ma le alofa nau tai i nai mātua ia ona o le tūlanga o iai ia ai o te manatu e whaapasi wa lena o whaalongo mai anga leila ia o whaasoa atu ai foi i sui whaasalalau i le polokalame o le tae au ia paulava le mea ia le whaamawhanawhananga alo tātou tua i nai mātua pele ia ona o le mawhatanga ua vave ona motusia ia ona o nisi foi o whaalawelave le i mawhauwhawina ia ai o la ua whaasoa o te masani ona o whaasoa atu ia o le tūlanga lava o le awa onga ia i last time i foi luma ia ona avatu foi lo sin tatou whaasoa la i titi i le tūlanga lava o onga ma le vaitau le nei ua iai i le ngata i New Zealand nei ia ai mana ia foi whaasoa mai o ia toi ngā awa onga ma le tūlanga o iai i le atu nuu nai te au mawai ia ai yes time o luma ia na maua le time e whaasoa atu ai foi e tusa ma le tūlanga ia o iai ia ai iai le tatununga o le musika lava lea e una i mai le e vai le fai melvaanga le sisi whapa o mal musika le o la ako kiki a vera kuka i vai le la kare fiku ngai le i vera la kuka kama o e lengi tama o e leni ia fai ia se fai ngai e manongi kama o falai e lengi le angiangi ma le masima ia ke loris kama ku ia ku ulo ia mal mau kengi ala makua seki ia ale ai ia ona ua malulu telefoni nei vai taimi o le si foi kuka manai ia o le miti o kuka na tatou i Samoa ia ke le angi si me fai ai al manai ia le o le whaamiti ia ona tuu iai ma le tipolo ai sole tuu iai ma le tipolo ia seki ia le si fai ngai koe fai ia o ia le nga ioi o ia nga o e lengi ia po ele fia las faraile ia ona umale mal pis fa pa foi la le ai ia fai sina supo e leni ia tu ia nai fuala au ioi kala nga fa mai jerong ke le ko nga fai le lengi ia nga le ka ku ko le lengi wa
Ai voi sentia? Tau fa fo fonga mai la ke la to inga tonga fiti a ia e kuka elen ia na mai lo le ia sa no mai fo ia a fatali ia fa pena fo sa no mai ia maina ia au mai lo male talo le wa vela le mai le umu ia ona popo fa le ia le fiafi la to ia las fraile ia e fia fatalo fat fo inisi o tatou pa anga o lefto ama o mai tatou por kalame fa felo ia tu le sunga ia losa ta feanga Roberts a shu ia le ngata fo leo le tau sala ia maina fai ai leo o mafuta mai fatalo fat fo tau sala ia le sina lo longa ia leo o mafuta mai le nei fo ia fiafi ma lole so i fo manuia ia le ngata fo leo fa felo ia tu le sunga fa feanga ia apinero o mafuta mai I Ausitalia ia le ngata foi lea fa felo ia foi ia ila to o efto ama o mai foi le tato por kalame le ni taimi I te tonu to maota malawa ia mo so se vaenga lava ia o mafai ona e ma o mai ai le ni por kalame le vai vanga mtau sala le fiafi I no le tato wala leo le radio Samoa Tala Ave ma le TV Tala Lasi io e awana I to suia lava le ki o la au ia po lau telefoni po fe lava le me o lo e whaonga ina mama ua mai ai le tātou au nanga o le tātou o tunga nei tau le valu ia o na whapena lawa leo na whaawau e pe o na masani ai a tātou a fiafi ia o lea ua toe ono minute ia o na tā leo le Julai fitu ia ilan manatu o lea whaanga solo atua tātou musika ia ma ni nai suinga whiwhi loi foi ia o wala wale vai vanga si o tātou tunu I le nei fiafi. Talo fat foi I le fatua ia taipo Korea le o mafuta mai I Brisbane I Ausitalia ma lo le mafuta mai ia te o fatua e ia te o foi le uso I le nei fiafi ia le pese lava mo musika a wala we vai vanga sa
fe le soula so mai Amerika ele ma ia na e musika wa kula to mo happy ya ma le Felo it's foila tau sala ya Candy malo Candy faftai tele mo mafta mai foila ni afiafi ya ole wa sa mai lava Amerika ya onisi foi o tato paanga ya le wa sa unia tu mo nga luenga pe ona yel tau sala ya taipo ya manuel fianga ye mga luenga ole ni afiafi tai ua lilia ia lena o tatou musika whaangasolo wale e vavanga ma le tau mawhtanga fo i o le nei afiafi ia mai se fo i lātou o e o whatu a mānawa ngā luenga ia manisi fo i ia o sauni atu mo le whianga iai matiu te mga luenga o le nei afiafi ia whaktaitele i lausunga le tau sala maina ia manu te leina mālolonga o le nei po
whawhelo e tfoi la i le sunga ia seta tesa Sheeder tasi mua ia lea ua mafuta mai fo i le nei e fiafi i le tātou porokalame masani ia lea ua 5 minute ua te ai nei le itu la e fitu na o tau watu nei i le tala tustusia ia o le tala lea e whai mai pe fo i lea e whapea le whai mai ngole o le tala tustusia lea il tūlanga fo i lea o le avatu o mea onga po homework sa tamaiti fo ia fatoa 5 tausanga tamaiti fo ia le fatoa tamaiti e fatoa fo i lea fatoa 5 tausanga la fatoa o lea onga o la tausanga mua ia ona ia i lea o le whaafisili tusa o le whaafisili a le mātua ia pe fo i lea pe yeise tāua tele mai pe yeise tāua tele o le atu o tamaiti a onga laiti nei fatoa 5 tausanga ia ma watua lato homeworks i le whale fo i e sosoania ni i mātua ia tele fo i af isi ona langona lai whaasoa mai ai mana ia fo a u whaitau atu fo i la ia mana ia fo i whaasoa mai si mātua ilona ia le nā langona e sao fo i le isi tū ia ai o lo fa pena fo fi na fa ya onga la to ia o le tulanga le ia vave pe me fo le nta o te le onga amata o le foundation ia le foundation fo le tulanga tau le onga mo nai fa nau ia ona o atu ai lo le tulanga o le o onga tulanga lua ma fa nga solo tu ai lunga ia la wa mo mautu wa mawa ia pe o le tulanga na le fa na una wifi ya onga la to ia ai ese uma ainga ma lato routines te tonu le fale ia ese foi ia tamaiti ma the way they learn ia ele o se fasea le tau atu le tala tustusia lea ai o se foi le pese fa fisili ia po se la mona foi o la fa so mai fa pe mai pe tatau ona au mai ia ni mea onga tamaiti e fatoa 5 tausanga po tamaiti le new entrance i tono o le aonga ia o lau whaasoa la i le tūlanga le tono le aonga lau te whaingaluenga ia au ia o lae e tau mawhai fo i lea tusa o lae whai e maa tolu me le o le ave o le homework le tamaititi lea i tono o le polkalame le o le transition to school o le whanau nau ta inga i tua mai o le mea lea ina ia malamalama ina ia o le memoamua ia malamalama le tamaititi a onga a o ina alu le primary ia ia ona i loa ia le mea o le homework ia po lana mea onga e au mai le whale whai ai lona lua ia fo ile le ina ia familiarize le tamaititi ia ona i loa ia po le ane mea o le homework wai sa o le leia le manatu o mātua lai e tutonu o le aonga amata leo te iai ia o lai e fo tamaititi e fesili what's homework ia le na centrale fesili la tau ia le tamaititi wa lai mamala na ia fesili mwhai mai what's homework whaia ia na ona whaamatalatala le ia i le whaamatalanga e malamalama le le tamaititi ia ma le whaanaunaunga le na ia 5 le tamaititi ma ruatu i le aonga ia le ala ua pe ona au mai ele whaasoa al mātua pe tala whea ngai ia le au mai o le mea o ngā tamaititi o le whatoa watu le primary school o vaenga o manei po mana o ngā o manei to tonua o ngā primary school ma le whesota inga ma o ngā amata e tau mawhai ai lo leo o ngā amata e sa ili au wala e whaawhaingo fie ai ia ona whaaofi ona whaaofi i le tamaititi to tonu o lana learning o iai i le preschool ia isi vaenga ia pe o ina 5 ona tausanga ia malu i le aonga a wau tūlanga lea e le whaapea na ona whaatalitali vo i le 5 lo tausanga ia alu atu i o le whale aonga ia alu atu fo i tele e tele fo i expectation o a fo i nei o whai aonga i le malanga lea alu atu ma le tamaititi
i te tonu o le aonga le primary school. O te mana tua a o iai i te tonu o le isi i pol kalame sa wha tau taia fo i le whale tua i a whai mai. Le mata o pol kalame na sa wha ngā solo fo i pole lua le tolu tau sanga o wha ngā solo. O le tape nanga fo i leo le malanga le tamai titi mai le aonga amata anga i atu i le aonga tūlanga lua. O tele lava nisi vaenga sa whaataua ina ma whaatala noa ina ia mawhai o na whaatau nuu i te tonua o ngā amata ia awala le tape nanga o le tamai titi mō lana malanga mō lana malanga le i te tonu o aonga tūlanga lua. Ia lea la ua o tau o tuai le whaasoa lea le mātua ia o lau la whaasoa iyo e tā ua tele ia a o la fo i e fua mai fo i le whai aonga ia le malosi anga o le mea o ngalai abe le fale wai pe o le tele a i le new entrant ia o leo te talitonu ia o le reading o lana whaitau tusi e nau ia sila fia lo tātou tunuu e nau ia o so se whai a onga the best teacher would encourage her students to read read ia tau anga e whaitau tusi pe whaitau le tusi pa ia pe whaitau le tusi sa moa pe whaitau le tusi pa langi so se tu ai ngā tusi nusi paper magazine whatever you have in the house appropriately suitable for students mo whanau i tonu a onga ia lau iei ka mai ki e whaitau ia e ngana sa moa whaunga ma le ngana whaaperitania o le tō anga e whaitau it's the best tool you could have mo le success o le lumanai o whaanga solo le tūlanga o le awa onga o tātou whanau ia o lau whaasoa atu le nai ne e fiafi tu sa fo i mala o mai tau atu mala tau atu i le whaamaumaunga fo i le whaasoa mai le mātua ia le na o le tūlanga la le na tō anga e whaitau ia le tusi ia tō anga fo i encourage na ia tātou whanau ina ia fia not to force them ia le whai mai le isi mau al whai a o ngai tōno le tusi singa lea ia capture le leile taimi fo i le laua wa e wa mau le interest o le tamai titi e whaitau le tusi and if so ia o ta ita fo i mātua tō anga e whaitau le whaitau ma le whaalongo tō anga e whaitau tusi i le tamai titi ia encourage fo tamai titi ina ia tō anga e whaitau tusi ia le na o le tātou whaaso atu le nai le nei taimi na fiafi ina o sifuru ma le tasi minute o te ai nei le tū lai fitu o lea e sa whaailoa mai le tātou sui whaasalalau le tau sala ia Candy i Australia po ni ta alonga lai whai ia a mauala staimi ia ona tātou sota i atu le ia i le tau sala ia Candy ia mau mai fo istala po anta alonga o whenga iai i Australia i Sydney le nei fo i taimi o le po mana ia fo i na sui mai ia fo i whaafonga sa tātou tunua al musika ia e whaawau pia a wālawa le tātou e vaivanga i tau mawhitanga ma nawa ngā luenga ia le ngā telena o nisi fo i o lana o sauni ia a wale whenga iai ma ngā luenga Go
te vaka ma le tātou pesa le nā laka lunga ia la mea umana ia tawalunga atu ai lor tātou whāsoa le tātou pesa le nifa mai ave au i le aonga from Futialo. Ai se ale me wale aonga iu Ia chiku kero ka mama kia ya E whakawa kua whukusi ma whua mua tuka i reo pidi aonga au te whawai vai oigo le tātou pespesenga mai le sunga ia Futialo ave ka ika le aonga ia le nā wha iwa tuai fo nā wha soa tā ua ia awala ma le whianga ia yo na ialo ma whanau ma o onga ia le nei fo i vei taimi o manolo ia ai la fo i tele ia school holiday programs fo i lea
Awa o ads leo aku ngai so le fucking ulu ka mai kit fale a. Ia le na le fatinga ulu ana te ia ua fasi ane ai fo ia Mr. Maititi. Ia ai le lele ave fa nga ia school holiday programs na fa nga solo. Ia fia ia le Mr. Maititi la to a fia ia la to e ia. Awa lai watu lai tele ia activities e explore la to. Ia ma fia ai fo i. A o whianga iai ma whainga mano longa ia ole nei fwoi vai tau ia o msai mai tātou mātua le koe kasi vai aso toi tasi vai aso le tuanga nei whanau ia ona toi a e fwoi leo a onga watu ia ole si fwoi se fulu ili se fulu lua su tasi se fulu lua vai aso ia o whaau pepe ai fwoi ngā luenga whai a onga ia ai whai fwoi sina tōma lai titi a mātua ia wa o le tūlanga nai te tono le matoa o ngal vea sulen tēnei ia wai o le matoa o ngatu se taun se lauta mito tae au se lauta mito le fiafi ioi ia le vea sulen tēnei ia wa fia nai whai a onga ioi ka uso kua ka ewa mai o ma nei e toa fia tata mai tine nei aso ia ka whai aku ia ka kauanga o mai umar se lau sone ai foi mai mako vans ia limas fuluongo o atu leonos fulu ia ale ai po se meo le fast food valu ia fia leo nei fia onga mo fo isina fa no fo ilele ia e tau fa ye ni singa luenga ia ale wa ma nei o fa singa brief fo ile o tau lai titi mai le numero ta mitia ia le na fa pena se me Annie Grace me le tanto peselena ia loi mato le fia ia sa ma ia la ia wana wa vel kuka ia sauni e fatau maftanga vai lela afal fit na afal fitu apo wa vela el kuka ia fatalo fatu ai foi la to e fatu ama wa mai tato por kalame e vai vanga to sale lunga le tato wala leo le Samoa Radio tala ave male TV tala lasi ile nei yape
whawhelo i atu le whatu ama wat fo inisi wa engo le tātou e vai vanga le nei fiafi le ua mafuta mai ia whatalo whatu i le sunga i a Rasta tuila epa ia le ngata fo i lea o le tausala i a moa pui lui a pua lui ia lo mafuta mai i Samoa ia le na ua sauni atu mo fe au manga luenga o le nei fiafi ia manuia le whianga i o le tausala moe i a pua lui ia ma fe au manga luenga i oe kalwha esi so kei wa ai fa le leila tiute ia ua lama lava le fili nei vai taimi a o tau fo mai ia wa ai le leila a tiute malau fe au fo i malau ngā luenga o le nei pō ia iai le alofa ma le anga le leo le atua ia le ngata fo i lea o le uso i a taipo i oi Brisbane Australia ia le nā fo ua sauni atu fo i oi mo tiute o le nei pō ia maua o lual mātaala ioi wa ai le lei ia sao le lei whainga o whala aua nei mai ioi ma wa ai le lei tuia nei fo a nei mai ia le alofa ma le anga le lei o le atua ia te o lua ia ma le whea ngai o lua maulua tiute o le nei pō ia le tausala ia moe pua le fo mai Samoa ia ma le tausala fo ia taipo Korea ia o le fo mai fo i tausi mai i nai i Brisbane Australia ia ngata fo i lea whawhelo ia te le sunga ia Alabati Nickel Scanlon ia le ua mafuta mai le nei fiafi ia mai se fo i whaatala whatu le sunga ia maina vai whawhatai tele le mafuta mai i oe ma lo lava whawhatai tele a whaatali ia mo le tātou mawhitanga i le nei pō lunga le tātou ala leo le Radio Samoa Tala Ave ma le TV Tala Lasi ia tātou whaanga solo pea le tātou porkalame ia le pesele nei te lo le top la le o ia nei vai taimi ia awa ia tāpenanga o tau mawhitanga o le nei pō ia ma whaafafonga mai ai i le tātou musika o le nei pō Puni ala wa ma le tātou pese ana le se anoa oe tate le lai loa Actually don't really like that version. I think it's this one. Like this one with the remix. You don't want a girl like me, I'm too crazy, but every other girl you meet is too basic. You said the mother doesn't nice enough, but you need someone to spice it up. So when you gonna call party? Come and rev it up like a Harley. Ride the best group, always forbidden. I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses a carriage. I need it right here, cause every time you fall, I bang with this kitty like you give it to the call. DJ. David.
Uniala ma le tatou pese. Ana le ai koe o te lela I loa. Ia ai. So mai e luma le tatou RSA Band. Tau te. Ia whipena whawhelo ia tuai nisi o tatou paanga le kuto ama puta mai. Ila ne e fiafi. Whaftai jau, ia, alo whatufu ia nena le ne e fiafi. Time
Richard Parker ma le tātou pesalena ia ua mativa lo ua lofa ai pe fo no ta ua le amatanga le tātou prokalami ia aua fa mati vale lofa ioi nanga le upole sorry ia ai matua fa mau o ala ua lofa ia wa kai minge i lo wa le io me monia le siwa ia ngalo wa ma temine wala ai mase maskupe a ke ia le makiva mang figi fere lo fa le sila ko ia al fautuanga ia ia tu maupe ia tu tusa le lofa ia so uma e lo fai tina ia tamata mai ia tina ia matua fo i fa nau fa pena fo i fa nau matua Whailau tala na o waluatu ana ile aso ana nafi sa o anga i atu i le University o Kilan i Manukau ile aso ana nafi sa whai ele orientation fo ilea mo le sauni uni atu mo le a enga i le vai aso fau e alalana o whai ele wha asoa lea ma o whai ele tala lea o waluatu ana nafi i le orientation lea o te lea swing ala wa ai tono le si o mianga ia po le loto a foi a le AUT i Manukau tu sa walima tau sanga taluna o fa na tua foi tulanga tau a onga foi lea to e fa okupo mai se isi malama i le luafis fulma le luana o fa uai malo o degree with Bachelor of Education with Early Childhood mai ila i Manukau ia a o leno to el watula na fili orientation ona ole to e fia fa'alele ia til o watula anga i orientation le ole postgraduate diploma ia ona talatu ole winga le fa tala ole ke le swinga watal watu fo ia nafi pe ia kai ka se student fo ile le to ata o ale ia i ile to ale al AUT Manukau ia wa ile to lua families full male tasi na tatalai I am actually one of the foundation students ile lua fis full male tasi ia ona fa ule lua fis full male lua ia lima tau sanga taluai atal to el watu ne nafi o ka se te leo swinga o lona winga la tala ia amu ia tato te maiti a onga tele yo avanoa ola ni avanoa ia se ai matou nei le mo mana o onga ia fainga luenga ia to ia to ia onga ia o avanoa fa penei o laile yo ia ile tu langa le ia tato i Samoa ia o tato le wanga i mai ni sila nei ia o le tele yo avanoa wa ole winga foi le o tala la ia tama fa na o se tato tunu la le ana na fife wa ia ia pe la fo e o le benefit o opportunities nei e maua mai i tu langa nei o ngaluenga i o lota vai e tatele maua i se mele le ia o ta latu fo e nafi ta va ai ile tele o le isi mitanga i lo loto nafi ile i students ia na fai fo ile ma tua guide i students fo o le isi le na mitanga i la wa ai nafi o to tele i students Pacifica ia o le tausanga le sfultasi mle sfululua o ila to to afana na fo ile na lato fato tail tu langa le orientation mo pa langi upa ona nafi ia o le isi le na va ainga malefia il tu langa fo ile ia o iaina ia tato students Pacific Island ia wa fainga le winga tala e well related fo ile ia tato ia la fo te fa longo atu mata tilo atu e fainga fia ona mafana fo ile ia ila ta mafuta mala ta fa longo mala ta vai ia wa la ta tilo atu ole tamaititia onga Pacifica whichever island from or country from ia alaita te whaalongo atu i le tautala mai ia o le student from either maybe Samoa o se Tonga o se Niue whapena ia o launa tilo ia nafi o lona winga le ia waitu ia umala i vai aso le ia students umayana ia nafi mo le orientation ia po o le fo ile o le avanoa e whaasino ita
i session sa fai ana nafi ina ia talu watu ia amata le aonga le vai asfou ia ala o ia son sota fo ilea fa malusi au e mafai ai ia wakulo le vai aso lea ia velo mai lo le assignment la poa ia ke sawaro kai alo milo le assignment la ia le na ole wingal na ole fa so atu ala na o fa so atu ia ono ole mitanga fo i ole vai ole fa alongo ia male tu langa ma vanoa ua mafai ona ausia e nai a tatau alo mawhanau sa moa ia manisi fo i vaenga o le Pasifika ia ua fai ai lātou mataitai fai ai lātou mataitai e totonu o nofuanga wa onga fesosoani atu ai loa la ia lea ia i nai students fo ia o mai ia awale whianga iai ma o onga i totonu o university ia waka lakula alla so le se swinga te le swinga mai le 5 tausanga le lua fa sepulu mai le lua i le nei tausanga ia te le swinga o ia I actually got lost kusa ke fiwe e fe alwa i foi le so le map le te alwa metaita ia se vanga na lava ua mau mai le sosoani e students ia nga assign foi mo le tour guiding o tamaitia onga fo ia na vavelo no mau le potula te mana o ai ia po le fale a onga lai le building lai te tau no talu ia ia o fautuanga la to ia na mai na fi mo ma to nei students fo to anga fel facility to anga alu fo le faile le aveso mana o fa ia onga ia fa ia onga fa matalati mai me le ma so ani mai me le ia o te fa longo fo le ngana ana nafi fa pe oi sole le ngana le the academic language la wo fa nga lai fa nga io o ka fa longo na aku falanga wa les old school io te fa longo fo ia nafi oi fa pe oi le aila so ani mai ane tu tatou tatou te talitonu ia e fesoasoani mai lava le alofa o le atua ia e fuaʻi mai le poto ma le atamai faamatala atili ai o tatou mafaufau ia e sa iliili ma suʻesuʻe ai auā le feagai ai ma oaʻoga ia le fanau loo feagai outou ma malōloga o lenei tuuaga ia faisa outou malōloga fiafia ia manuia foʻi le feagai ai outou ma malōloga toe aʻe atu aʻoga ia ala ua sekia malōloga latou ia toe aʻe o te foʻi le aʻoga ia ua fiafia foʻi e toe agaʻi atu ia toe aʻoaʻoina foʻi ma feʻau ma galuega ia ae maise foʻi ia o le galuega nai o matua tamamatina ia o loo fai pea le galuega o le faatau o le lunch ma ai lou ofu aʻoga kelea ioe ia alofa lelei ai tatou iā tamamatina i le nei lua vai aso na e malolo ai ala mai lo taeao ai le puti ioe ma nei al whaalongo mai loa lau ta pena ta mamti nau o le asauni nga luenga ia mo e tulo i tuale mkuka ia kile o ngā o le afo i le tipoti ia whaapuna le vai vela e whai ese i puti ta mamti na ia wa nana umana whai le puti ta mamti na ia tau mafam tau sami la breakfast ia na whaatoa whaafo i le o la uel nga luenga Fatu atu eva aya fo i tatou pe amana fa mai la yeah in this 2 weeks yeah do something really good for your mom and dad te pena le falem so swani ata mam tina yeah le pesele nei mo o tol fa now yeah a o tatou fianga ia mama ronga let's go
fa malo sai fo man wi lau a fionga le tau sala wa mai oi Mali mala fionga ia mira se sobole la me au mai ro fo malanga ni le tu ia malo fa tai fo il mafta mai il tato por kalame le nei fiafi ia o lea ua fatalo fat fo in fa felo ia tu e le fionga le tau sala ia Candy ia le mafta mai i Sydney Australia ia mana ia fo au mai sintala po pe i mai tau nai tu ia fatana na mole ana no batanga fia fenara ia le suo le tu mai fo le tu la fia ia o le wa mata tau no mai i le mele no o pai tonu mai la batalo nga ia tani me ia le la mata i talo ma fatwa mata le fit ia ale vai le tau tani me ia le fio no la va ba na ia le o ma tu no tele o le manu ia le no ma di ia ele me kala alis ko ngai le ila ya se mo ia na ko ia le se vai na sa le pone le tula ma se ia se le do ton la ko fele e tula le fa ita longa na yo Ulises ia ia o meana ia se yo ora sai na longa ia na ma wa tula ia se ni po tia ia pone a se ni a o le ta longa ngala o la ta longa le e mai mo le vaccine la sunga ia pa te fole mama la tenu no ma fu sama tani le ia o le basketball okay ia na le tap pa ina ia o ia le la o ia se tani ia tu watu le ile pa fo anga la tu ia mo se la to pa fo mai fo ia ma o la ati tala tu talo nga le tu na le ya pe a o sai me a pa tanu wa sa o mana ia mana ia fo sna afso ta inga mai ia ai pe na fa pe I fo fuanga le nei vai aso wale wa weekend fa tasi atato tu sa que tu bien mo ya se tato le tu na ta tu sa la va le waso para ile me ya na wa ma na banga jo na fo ile sai mi wa sola ya no fa tu mai le si tu o epi ya ma to ma wa le so mo kwa se que fa ngale ai ka ka ngale le que ta ba sa papa o que ni pensa o que tu sol fia tia ta vale na nga ma loxia ai que o fio e kama kiki va ne nga le o so ka le o la ka vale ka moi mala ko o la ka moi la ko kama na ye e nga kama nga wa nga le ko yo nga ka va si mai no ma ye ya lu moi ko ya la mane fa fonga le tunu kusai e moi mala ala e alu soli sawa do la ya le pe le ai sa moi de kule o de skola ma o pa yo se fulu ya por kapaka lima tu palabra con pawingo y kwa o malo fa tai tele te o to sala ya lenga o le tu lai balu le e malo ro e pokalame ale la unga ya tu ana ile afal valu e tau tali ai ia atone o tuna tai mi po o mo se amatanga le o tanonga ia na mana ia foi le fa so mai ia wa sa o le lo sa noanga o te tai tonga se na tonga le pito mato o le ivana o to ia ai le se me ia le a pa se po kara ni tsaya o ia ga ko la ta ba so ko la ta ia ta no ta ni na pe ya mana ia mo va hanga le tu te mas é sawa ia lele la le afaina le ia ai ma lo fa tai tele mole mafta mai foi ia ma se foi ia mana ia foi tu sai pela titis o le winga foi lo tala lo sunga kendi tu sa pela titis inta mai tala mai I le tato o tunu mai so se vaenga o le langi o mafuta ai ma a fa fonga mai foi ia pe mai mom mai foi tato por kalame e tu sai fia fa fonga la vai ile tunu ia sa me lava le sa noanga nara e pe le na e fia tele le mano le tunu e fa fonga ia ma
fia whaalongo mai fo ia pule ase tala atu i nei lea tinu, ia ma lea tinu. Ia. Ia, le peila le ringa la na la u tano atu, ia mana ia nei, taimil nei, mana ia malu. O lea o feo lolo, le pai nio tu tu whako i le mana paske. Ia. O tele o malili. Le kia le mea Le malili mai. Oleh pihak memang senaya, yang macam yang official malu, so le kai no pun malu luar New Zealand, tapi malu melpon. Saola ia lele. Ole fa ai te a pe foi ona fa so atu le amatanga ta por kalami. Ia mona ia tatu ai ngasi si mai sa mo pe a fa ia ngai mai nei ia pe a ngai foi la ina. Ia mana tu ole malulu. Ia saola. Saalela pa ole fotuanga fotuanga ye abena i saalela ba saluanga pe ole fotuanga na fa mansia la ba mo ya to no o na ye tato matua ya rata ilea yo na i so foi ia tuangane mai so tinama tama o va pena na fe malanga mai le tunu sabo sa tunu ia ole le to na fa ai tetele ia ba ai lava ia ila to mandosi fa le ia la iyo na itinama na itama matua na o matua manulu lava awa lava ne i fia una sisi tsainga manulu lava mai fana manulu ala wa to ma fana mai Kumanga le tulu ai mo ia na o matua manulu lava o ka manulu yo ia sao noanga o le tai au nei no to e uso to i linga luenga nofo so le malulu le lua nga i limit nga i limit degree Celsius o le matua malulu le matua malulu baba ia le candy fafte tele mo le mafuta mai ia se vanga na o e fia eva mai until 8:30 ia o le o ia fo inisia tapa anga pe o sunga ia mai na vai o asi singa se woti leo elu ia o le tausala ia sinima o fa pena fa talo fati o le tamai te fa salalau ia le ngata fo ilea ia le fo uma fa mai le sunga ia fa lele Jeremia ia ai mai se fo ilea o fata imo ma Teresa o lele putau ma lon ma fa mai o ai ia fua ia le uma fa mai fo ile nei taimi ai le lepe a au mai pesa si tala ia o ia afa pe te fia eva mana ia fa wota por kalami ia le ai ia sau no mai o tau sala ia fa sai na mo le ia ba doa ia sai tsono tsele na va se tsono o lo va pena ma fa mai me se lava o bon pa anga ma sa ni tsono o tsono ala le ia pa fa tsele tso pa ia ma le tso malu le tsula le fiapi ia fa pe tso ma wa mai ia no le tsula ia Boleh cara pak tele la mo oto ia dia umana fa ya tsala ya na ia la la o tele ila ala atitun an pa pe le bo atitun ia mo ma mo seli poti atitun ia la ole mo te pakai fafu so titi la va ia na mato ala atitun ia to na mo le si istana pa popo wa ia ta anonga paske kila na no trete ni te ai na lo ia la suan candy ia me se foi o lauto au malanga male au ta alo ia manuia fofuanga o le nei fiafi ia manuia foi talonga na ia lo mafanau ia alo fatele mo o staimi o iluma nava ia so mo ma o seisi ava noa tatou toe mafuta foi ia matautua le atunuu ia a o le nei fiafi ia manu teleina ma ia soifua foi mo a malolonga o le fiafi ia fa lava se nara ia fa to fa so foi ina le mano se to no fa so foi la fionga no tu mai foi le tu la ya ia le u maula io lo ngali mal pese con wale mo ma tu au maula lo la lima ma o to fa so la ina ia ia le candy va so foi ia ia pasti ia le pesa nei mo le tau sala ia candy ia me se foi o awe vai va o mala o mafuta mai so se va enga o se talia we gonna take it to the Pacific on this one introducing Richard Parker your girl has you right here you know what it is yeah
just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, baby. Since we've been apart, I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. And I feel like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Looking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped. But always know that love is blind. Yeah, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing. It's a distant memory. You left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Richard Parker Malitato Pese
Yeah, I say ali pepe. Baby, why? Ia o tai au fo la sto nai. Ia telefone na ai du ai misi. Ia o le po fo la sfarai le tatu por kalami. Ia e masani ona yelo na vaenga. E avatu ai se fa malo si fo ia lato. Ia fa manuia fo ia lato o le a tu fata sia le fai poi ponga le aso atai au. Wa pe o la sto nai. Ia le aso le na e a foi. Iui, ipo e tātou pe whale kele fo il mail during the week. E pe o la sto na ia e pe lengi le leia. Ia wai malo lo e to telo tangata whainga luenga. Ia whapena ona wala au lia mai ai mau atu e mōli mauina foi ia le whaatau nuina o tō waso fia. Ia, pesa le lana nei tu ina atu. Mo moli atu ai moa alofaanga o le tātou wala leo le Samoa Radio Tala Ave, ma le TV Tala Lasi, ia, ma le au whainga luenga umalava. Ia, mo i lato umalava le atu whaatasia i le whaipoiponga le aso a tai au, My Sweetheart, ihi, makua sweetheart, ia, nei tai au, maso uma. Ia, manuia tele o tō whaamoe le aso a tai au. Patalo fat foi le fiona le sala ya ai fu le assi sua ya le fu ma tamai You're so far away from me. I return to you. I love you so. Fatalo fat foi sunga ya si singa se woti. Ya, ama se foi o le sunga ia maina bai. I return to you. Just wait for me. I cruise so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She cries for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. My return to you. I love you so.
Nia le na le tātou pese pe ona sa tai na tu momoli atu ai lo faanga o le tātou wala leo ia mare au nanga fo e le tātou tunu le ni fiafi mo i lātou umo le atu fatasia e le fai poiponga i le aso atai au ia lewa mai te watu o mafuta mai foi fatalo fatu le sunga ia ainga semi autanga vai lave ia le ngata foi leo le sunga ia spats lavea ia mai se foi o le tausala ia o hana lave tinga ia le fo o mafuta mai le ni fiafi ma lo fafte tele i sio tatu o tunu ia mo le avea pea o le au nanga le tatu wala leo le Samoa Radio Tala Ave ma le TV Tala Lasi e fai mau paanga ia mo e vai vanga o fiafi ia maso umalava leo was fulma leiva minute o te ai neli tu lai valolo na winga e leo toi mamau fo i se ma omis taimi o le tatu mafutanga ia pe a afali tu lai valu ia na fape na leo na tatu tau ma vai mamalo lo ia ai fanga solo pe lava por kalame masani ale tatu wala leo malo Joe Apete ia ngata fo i leo o mai tau watu mafuta mai fo le tau sala ia Seira Lave ia awala vale mafutanga lungo le tatu wala leo le ni fiafi ia mo oto uma lava le fatu ama o mai le tatu por kalame ia tasile nei pese mana ia fai mai e momoli atu yo to ma o te malawa ma le whaafonga anga ia awala we vai mai le ni fiafi mo e ngole alofa Pasalo fatu ko ile sunga ya mta afafono ia lea o lo mafuta mai i Hawaii ma lo fatu tele mo le mafuta mai
Talofa o hana. Ia mea ngā whako i umau. Umau wangai. Don't give up on me from Paunga Tai Longoi Pole. Ia ai leanga o leo tau no mai le tatou pesimoni manao. A o tilo tu taimi to tol minute ona afa leo le tu lai valu. Ia se e tatou la pesele pe on mol manao mai ai. Ia le tau sala ia a fatali. Ia a wale vai vanga si o tatou tunu e le nei fiafi. Ia le pesele mai le Bellamy Brothers. Yeah, if I said you had a beautiful body, what would you do? Yeah, Lea. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? Especially everybody but Ali Ohana, pese dale a beba, malo patai. Now we could talk all night about the weather. Could tell you about my friends out on the coast. I could ask a lot of crazy questions, or ask you what I really want to know. If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? Teresa sa mai ma lor se como mía
So ko ya malea internationally lana ole mga stabilized ang ngabol ba ang alin magsamay Yelena le tato pese wa mana ya il faso mai se tato tunu male au mafuta mai ile ne yafi fatalo fatwaila ile afionga flutua ya Cecilia ngango tinga mala le o mafuta mai ya mai se foi o le tausala ya se niwa tai feresua ya le tausala foi ya o hana le veiti nga fatalo fat foi le tausala ya fa fo tip lady ya le fatu a mafuta mai ya mai le nai tu atu le nei tu no e New Plymouth ai se malu Lord tau pito no a fa fo ya ai pangale le tu no pele
o le ua tolu se fulma le 5 minute ua te aini io ua te aini li tula e valu ngomi ngau 5 minute ua ova i fultato po kalame nevi api ia ai momoli atu fa malo mal fa tele ia tato pa anga mo le mafuta mai ia a fa nga solo mai le tato por kalame mai li tula e ono se ia pa ia mai fo le nei i tula fiafi ia a le atunu pele io e so se mea ia lon fai unga ia o le ala ia momoli atu ai le fa tele ia malanga mita foi ono o le tau pati mai o se tatu tunu i so lava se vai pano le langi na ma ua mai ai le tatu por kalame le nei fiafi ia patu foi ma lui puenga pe a fai sa iai singa ngana ua sala ia po se upu foi o le tau tamali i lau fa fonga sa moa ia matua tu lava ina ma ngalo ai se leo fa tau va o le au na ia le ngata foi lea o lau sila mai ma lau mai moanga ia tātou whasa usaunga o le nei pō ia se anga o le tau tamali ia malia le fina ngalo ia ma ngalo se leo ia ma se anga fo ia le nei au auna i le alofa ma le anga le leo le tua ia o le nei fiafi ia le tele tununga o le amanu te leina ia fuafuanga ma so o se wha moe o le nei pō ia o e vanga fo i ma tā whaonga ia sa o le tala le sto ina ai la mulo po io e awson fai nga ia fai la mo ia maul saunga le mo ua telefa fita uli ia ma fa lave ono tutupu ia ona mai mawai leo le soifua ia ma te ia wa tu fa fo se ia ai le fo ina if I feel it's foi le sunga ia Ramona Lily Raphael le fo ma mai ia a o leo ua whai uina le tātou por kalame ia mai se foi le whianga iai ma a whi au mga luenga nisi o tātou o tunu o whiangai mga luenga ia iai le alofa maleanga le leo le atua mo o tō malawa ia nei fo mai tau si mai i tutonu o maota ngase ia Samoa, Australia, New Zealand ia po whea lava ia o ngā lulu ai tama whanau si o tātou tunu ia whai ma le while mūli ngā luenga ia wha moe fo i le atua maua ai le fisoasoani ia o le nei pō ia manuia lava whai ngā mālolonga ia manuia fo i e vanga a urso ona o ngā whai mai liska manoa ia le tātou pese lea whai uina ai le tātou poro kalame kiss and say goodbye ia lau tau au ana to le fose o nara wha mausili ia manuia tele nei pō wha soifo ia Samoa. This has got to be the saddest day of my life. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. Sorry, Fafo. We've been meeting here every day. And since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. To meet you here today, there's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. This is something I hate to do. We've been meeting here so long.
Mana, ngalela pa may mo. O nga ilpia. May full na full. Na go wa let. Mo kaya pela nga may evako pela nga. May fan na lang so may na. Ay mo no pa may Lava ko. O kasi mo Cuma telefon. O laki numbers na kaya. Ada lebih fungsi aku tahu main masih strike mana ke? Nggak tahu kaya. Ya malu ah. Wow ni orangnya aku awak apa No, my oh okay. Como foi se não deu las famosas. Oh, iya memang. Okay, no, I kalau mereka fungsi. You need to start if you want to. Mafia, boy. Amerika. Well, we're gonna start something. Yeah. Our pay doesn't really doesn't cut it. But at least we know, something here and there. They add up to what we say. Yeah, same way. Look, we can look. If I look up in just as Akan nggak kepikiran kayak melompat ini mana? Lepas aku kan lock tay na. Oh, yeah. Okay, just like open mga clothes sama Okay, yeah. Thanks. Mangyayari change. No weekend. Yeah. Okay. Take care.